Dina dhika ngantos dâtengnga, kan bulâ pon dâteng, Sè Raddhin. Bagus. Pon-pon onèng jhâ' cellep ma' ta' palèman panjhennengngan, Ka' Mas. Gus. Jhâ' dân kaulâ ghumigil ghâriyâng kosè. Gus Batakit. Hah? Bâ'na ko' sampèyan ta' èkoras kènè'. Ah, dina koras bâ'na ghâllu, Paman. Wah. Koras bâ'na ghâllu, masalah dhâggi' ècèdhâna. Bâdâ dhâggi'ân polè, Paman. Oke. Ya? Gimana? Ah, iya, bagus. Jhâ' nyarè laèn, Lè', dhika ghi' siap adhântè'. Sè tos-antos nèka pon èkennèng binè bulâ Ikrayanti. Bhântel ombak sapo angèn, bulâ nyarè nafkana dhika. Sananta jhânjhina pon èkennèng ayu, nekkanana oca'na dhika. Jhânjhina ma' pon èkennèng, nembhâ'âna ghellâ' dhika, Rè' Mas. Nembhâ'âna ghellâ' dhika, Fitri. Bulâ nembhâ'âna, bulâ ghellâ' dhika. Entara mancang samènggu bhenteng, ma' ta' ngartè ka kerrongnga pèkkèr, pèkkèr. Ka' Mas, ta' ngartè panjhennengngan sayang. Dâlem atè lako èpèkkèrè, ka panjhennengngan ma' bisa èmana, Ka' Mas. Bulâ cellep dâlem atè ngèdhing ghânèka è dâlem sorana. Samènggu bhenteng tèdung kadhibi'ân, ma' tadâ' rong-kerronganna. Jhâ' dâlem atè ta' kowat nèser, panjhennengngan sorang sayang, jhât lako èpèkkèrè, pèkkèrè. Anèka lèlè bulâ, Rè' Mas. Kembhâng karang tengnga tasè', tengnga tasè', Ikrayanti. Bâu ghânèka, Ka' Mas, sè ro'om kanto nèka. Anèka kembhâng karang. Dhika tao kembhâng karang, Rè' Mas? Boh. Dusona polè. Oh, jhâ', enga' kabhuy la karèya, iyâ. Ai, èkabelliyâ rapet ayu, Ka' Mas. Bâh, èngghi nèko kembhâng karang nèko. Anèko mon èsabâ' è dinding di saat èngghi anèko kerrèng, anèko pas kaghâbây hiasanna è roma. Polana rèng dhisa dân kaulâ co-koco panjhennengngan, Ka' Mas. Serret, serret, serret terus, serret. Ghi serret kèya dân kaulâ. Tèngghu ta' èkèm. Ikrayanti. Ikrayanti. Ten. Bo, duson polè la rè. Bâgi ghâllu. Nèka kembhâng karang bârna potè, Dhi' Mas. Atompang nèko ollèna jhuko' Fitri. Entos ghâllu. Tao ta' noro' ongghuwân ko'. Ta' mendheng kabellina gincu, Ka' Mas. Nèko tarèma kembhâng karang Ki Serdi. 100 ya, ya, apa. Èkapasang pas dhuli noro'. Ikrayanti mon ngoca' kerrong jhâ' pas ngaposè. Binè bulâ. Mon dhika kerrong rè emmas, jhâ' pas ngaposè. Ghânèka ma' kembhâng karang ko', ollèna molèna mancèng. Ikrayanti sèttong jhât èkaposang, mon dhika ghi' ngantos dâ' emmas, jhâ' alèrèk ka orèng laèn. Sè 100 ètarèma, mon bâdâ tambâi polè, Ka' Mas. Bâdâ sajjhâna kabelliyâ roko' dhibi'. Sè èantos jhât 20-an. Panjhennengngan cekka' è atè lakè kaulâ. Bhântal gholèng dâ' emmas, pan siap è kamar sè raddhin. Ajjhâ' lakè bulâ tèndhungan neng Ikrayanti. Apolong tèdung, ghâbây tambâna ghârong sayang. Samènggu bhânteng panjhennengngan kaulâ sè ta' èghâllu, Ka' Mas. Sabâ', Ka' Mas. Lihat kamu dulu deh, Mas. Adâ' kok kamu èghâllu. Abiddhâ pon sè ta' èrom-rom, kaulâ kerrong tadâ' padâ-padâ. Sè èkakerrong ka pamèsemma, mèsemma. Panjhennengngan sorang Ka' Mas, ma' sè èantos. Semmar mèsemma sè èantos, antos. Ikrayanti. Dhâlem, Ka' Mas. Santo jam kol bârâmpa, Dek Mas? Kol 11, napa pon kol 12, Raddhin? Kol 12 malem, Ka' Mas. Kol 12 malem. Katondu dân kaulâ. Tatangghâ pon bânnya' sè tèdung. Heeh. Dhika jhâ' ngèr-ngèr, sè Raddhin. Jhâ' sa'-kasa'. Ana'na tèdung, Ka' Mas. Hestiani tèdung? Heeh, tèdung, Hestiani tèdung, pon. Mon Hestiani tèdung, dâ' ngallè ka kamar sè Raddhin. Ngèrèng, Ka' Mas. Aghâbâyâ alè'na Hestiani. Ma' pas abâlâ panjhennengngan. Kan coma kaduwâ'ân. Kaduwâ'ân. Dâ' sè Raddhin. Ngèrèng, Ka' Mas. Saka'dinto, hadirin, sèttong lalapan tari tayub sè ampon èlampa'aghi sareng seni karawitan Rukun Karya, kong-langkong Neng Fitri, jhughân Mas Fardianto, jhughân Mamat AS. Èsaèngghâ bâdâ tor-ator gendhing dhâri kabidhân kantos pongkasan. Korang nyampornaaghi otabâèpon korang sondhuk dâ' pangghâlèpon para rabu, kong-langkong bhâdhân kaulâ mènangka juru gelandang, Mas Jaka Lelung. Saèngghâ bâdâ tèngka sola sè korang nyampornaaghi otabâèpon sè sokkor angsong dâ' pangghâlâpon Bapak Mutaki, bhâdhân kaulâ atas nama dâri sakanca rukun karya, kong-langkong Mas Jagalone nyampèyaghi nyo'on maaf tor sapora sè tadâ' bâtessèpon. Akhèrèpon dâri panggung nyampèyaghi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.